Tere hommikust kõigile! Lihtsalt kui ammu pole näinud. Ma pole nii ammu siin YouTube'is midagi üles laadinud. Aga nagu teate, siis mul on olnud ka väga kiire aeg on ju seoses võistluste hooaja lõpuga ja siis tööd on palju, on challenge ju algas. Aga ma täna teen teile väikese update'i, võtan kokku oma võistlused, ma näitan teile natuke võib-olla ka oma päevategemisi ja samal ajal võib-olla siis räägingi natuke võistlustest ja annan teile teada, palju ma juba kaalust olen juurde võtnud siis selle 2 nädalaga, et täpselt 2 nädalat on möödas viimasest laval käimisest ja peale seda olen saanud ju süüa ja juua normaalselt põhimõtteliselt. Seega, kui tahate teada, kuidas mul läinud on ja mis mu kaal teeb ja mida ma täna söön, näiteks ma näitan oma söögiasju ka nüüd peale dieeti, siis püsige minuga ja loodan, et teil tuleb hästi mõnus päev või ükskõik, kuna te seda kuulate, siis teil on kõik hästi ja cheers siis, varsti näeme uuesti. Aga teeme hommikusöögi. Et mul hommikusöögiks midagi väga nii erilist ei ole. Et ma söön ikkagi oma muna ja leiba, ma teen ilmselt mingit sepiku pitsalaadset asja. Ja ega see väga palju see toitumine nagu muutunud ei ole peale dieeti. No selles mõttes on muutunud, et ma söön nagu teisi asju ka rohkem. Et dieedi ajal ma hoidsin lihtsalt võimalikult puhta toiduna, kuigi isegi sepiku pitsat ma sõin 2 kuud peale dieedi algust ka, sest muna ja leib see ei ole nagu mingi jube asi on ju. Siis mul ongi täna lihtsalt, mul on täna ruhtisepik, muidu mul on õrnesepik, aga täna on ruhtisepik. Ja lihtsalt panen viilud pannile ja muna peale ja nagu te olete Instagramis näinud ka ketšupit ja juustu ja ongi mõnus hommikusöök olemas. Olen tubli naine ja ma teen mehele ka pudru valmis, et Kaspar käib hommikuti trennis. Ta on nii tubli. Ärkab 6:20 ja läheb trenni. Mina hetkel ei suuda nii vara. Kui vaja, siis suudaks, aga praegu ei ole nagu tahtmist ega vajadust. Ja kuidas mul siis see toitumine läinud on? Kuidas mul see dieedist välja tulemine siis olnud on? No ma ei tea, selles mõttes midagi hullu mul ei ole, et ma ei pea võitlema väga mingite metsikute isudega või ülesöömisega, kusjuures dieedi ajal ma arvasin, et ma söön palju rohkem ja siis ma mõtlesin, oi, mis ma kõik ära ei söö ja joo ja ma ei tea, mis asjad. Et ma põhimõtteliselt peale dieedi lõppu lasin natuke vabamaks küll, et käisin ju mehega väljas söömas, käisin maal, siis juba seal Hispaanias olles, enne kui me koju sõitsime, et olen söönud magusat, olen joonud alkoholi ja põhimõtteliselt kõike, mis ma olen tahtnud. Aga ma ei ole selline, kes kellel isutab nii hullult rämpsu või sellise toidu järgi, et mulle väga meeldib tervislikult toituda ja ma toitun tervislikult edasi, ma olen seda aastaid teinud, et ma lihtsalt ei tunne ennast hästi, kui ma iga päev peaksin mingit ülikräppi sööma või kui ma peaksin tegema seda väga suures koguses. Et ma ei suuda näiteks süüa niimoodi, et ma söön õhtul mingit kiirtoitu või mingit rämpstoitu, pluss sinna mingid rammusad kastmed, fritüüritud toit. Minu jaoks fritüüritud toit on kõige jubedam, ma lihtsalt ei suuda seda süüa. Ja siis veel otsa näiteks pakikomme ja midagi sellist, et ma lihtsalt, minu kõht ei pea sellele vastu, et kui ma tahan ennast hästi tunda, siis ma ei söö selliseid asju ja mul lihtsalt ei mahu ka nii palju seda toitu sisse, aga muidugi, eks minul on ka omad nõrkused ja ma ei ole üldse täiuslik selle koha pealt. Aga kui ma hoian oma toitumise regulaarse, et ma söön kõigepealt kõhu normaalset toitu täis, kus ongi nagu proteiini ja kasulikke rasvhappeid ja kõik nühistu tasakaalus, siis mul on hiljem palju väiksemad isud. Et see on nagu väga hea nipp, kuidas ülesöömist vältida. Et lihtsalt söö kõigepealt normaalne toit ära ja siis vaata, palju sul jääb ruumi ja energiat, et süüa siis suures koguses võib-olla mingit väga rasvast või suhkrurikast toitu.
aga eks see nagu vaimselt on natukene raske olnud kindlasti mul ka, et ma ei ütle, et kõik on nagu minul ideaalne. Et mul on ka omad probleemid, millega ma olen siin natukene võidelnud. Kaspari puder sai vahepeal siin valmis, ma lihtsalt panin kaerahelbed veega keema, natuke mandlipiima ja panin talle seda vaniljamaitselist proteiinipudingut ka sisse. Ja siis marjad ja panen talle natuke karamellipudingut, tumedat šokolaadi. Vaatan, mis oli head veel, on võib-olla kookoshelbeid ka pudru peale. Et kui ta tuleb, siis ta on ilusti toit olemas. Minul siin kaane all, ma jätan muna kollase veits tooreks, aga vaatan, et munavalge enam-vähem läbi küpseks, et mul saab kohe toit valmis. Siis ma räägin teile edasi täpselt, mis siis mind on vaevanud natukene peale võistlusi või mis on siis minu selline kiiks. Kõigil on omad kiiksud, keegi pole täiuslik. Et võib-olla ma selle toitumise koha pealt olen suutnud ennast hoida suht hästi rajal, sest ma lihtsalt, ma olen harjunud sellega, mul pole olnud ka varasemalt toitumishäireid ja mul ei ole toiduga halba suhet, et ma suudan nagu tasakaalus kõike võtta, aga see on ka mul nagu aega võtnud selles mõttes, et ma olen ka nagu selle nimel tööd teinud, et mul oleks toiduga hea suhe ja eks ongi, minul on ka omad nõrkused. Nii, meie toidumajandus on nüüd valmis. Kaspar on veel trennis. Kui ta tuleb, siis ootab teda siin üks imehea puder kookoshelvestega, röstitud maapähklitega või need olid lihtsalt maapähklid vist. Ja marjad ja seal on karamellipuding ja piimašokolaad. Ma tahtsin panna tumedat šokolaadi, ma vaatasin, meil on tume šokolaad otsas. Ja ma tahtsin ise ka süüa tumedat šokolaadi oma munaleibade kõrvale. Aga siis vaatasin, et mul on Hispaania reisist alles selline asi, see oli mul kaasas. See on siis riisigalett tavalise šokolaadi ja kookoshelvestega vist. See on päris hea. Üks see on 80 kalorit, seega kõige hullem ei ole ka. Aga head isu ja ma kohe räägin kõigest edasi. No nii, ma olen kohe minemas kulmuhooldusesse. Natuke aega parajaks. Sättisin seda triipodi kuidagi siin autos, aga see hoiab veits kõveralt vist. Aga ma ei saa seda praegu paremaks. Vahet ei ole. Päike paistab ka külje pealt peale. Aga ma räägin teile võib-olla siis sellest, et mis minu jaoks on raske olnud peale dieeti. No kõik, kes teavad mind, siis ma olen hästi kriitiline enda välimuse suhtes ja mitte, et see lavakaal mulle väga meeldinud oleks, sest ma tundsin ennast ikkagi liiga lamedana ja vormituna selles kaalus. Aga ikkagi mingil määral sa harjud teatud, ütleme, mingi keha olekuga ära. Ja eks peale võistlusi, vaata, keha läheb hästi vett täis, sest sa sööd võõrast toitu, mingi hetk võib-olla lased ka lõdvemaks natuke ja siis tekivadki need igasugused kõhuprobleemid, kõht läheb punni, ebamugav on olla, raskustunne ja mind on just see häirinud, sest minu kõht ongi kogu aeg hästi tundlik ja kuna ma ei talu ka hästi piimatooteid, siis ka need tekitavad vahepeal minus nagu sellist ebamugavustunnet, aga ma olen ikkagi mingil määral neid söönud. Ja üleüldse see toidukogus on ka ju natuke suurem olnud, et ma igapäevaselt toitun selles mõttes kodus nagu normaalselt ja tervislikult, aga ikkagi, kui ma olen nüüd väljas käinud, ma olen natuke alkoholi joonud ja söönud võõramaid toite, et siis annab tunda ja siis see kõht ei ole enam nii lame. Ja mul on selline tunne, et mul on nagu praegu kõik see kaal, mis mul tulnud on või selline veekaal või ka rasva, et see on kuidagi mul just nagu kõhupiirkonda talletunud, mis on nagu naljakas, sest ma lootsin, et äkki ta läheb mul ikkagi tagumikku, et ma saan selle tagumikku tagasi pringiks, aga ei, tagumik on mul samasugune, aga ma tunnen, et mul on nagu see kõhupiirkond just võtnud praegu kõik selle sisse imenud, kõik need kalorid ja need asjad, mis ma söönud olen. Et siis see kehapilt natukene ikkagi peeglist vaatad, tunned ennast nagu veits ebamugavalt, ei ole nagu nii enesekindel tunne. Samas ma suudan ka nagu enam-vähem, nagu mul võib-olla see aju mul krutib veits mõnikord, aga ma suudan ikkagi enam-vähem nagu enda peas ikkagi need asjad selgeks teha. Mul käib see hästi kiiresti, võib-olla mingi 5 minutit olen natuke põen seda ja siis pärast mõtlen, midagi hullu ei olegi tegelikult.
aga see ei ole ka ainult selle fitness-võistlusega seotud, et ma olen terve elu oma kaalunumbrit väga jälginud ja ka olnud võib-olla numbris liiga palju kinni. Ma oma klientidele räägin küll kogu aeg, et kaalunumbris ei pea kinni olema, vaadake peegelpilti ja nii see tegelikult ongi ja ma sisestan seda endale ka, aga ma olen ka kõigist inimene. Ja ma olen naine ja naised ongi kriitilisemad enda suhtes ja eks mul see kaalunumber ka ikkagi peast tiksub ja sellepärast ma ei ole tahtnud ennast üldse kaaluda. Ma ei olegi ennast tegelikult kaalunud 2 nädalat peale võistluste lõppemist, sest ma lihtsalt ei ole tahtnud teada, mis mul seal kaalu peal on. Aga täna ma seda tegin, sest ma lihtsalt tahan hoida nii-öelda silma peal, kuna ma teen seda reverse dietingi ehk siis tagurpidi dieeti, ma tõstan vaikselt kaloreid ülesse, siis ma pean ikkagi natuke jälgima, mis see kaalunumber teeb ja võib-olla tõesti ma kujutangi ennast palju paksemana, hullemana ette, kui see tegelikult on. Ja sellepärast ma ka täna hommikul siis ennast kaalusin ja see tulemus ei olnudki üldse hull ja minu arust kõik ongi nagu väga super ja olengi nagu vaikselt juba nii-öelda taastumas sellest kõigest. Aga jah, ütleme nii, et minu jaoks minu kiiks on kaalunumber ja on kogu aeg olnud, ma ei salgagi seda. Ja minu kiiks on see, et mulle meeldib ikkagi pigem sale välja näha ja ma ei kavatse ennast ka nüüd liiga suureks süüa, ma ei ole seda teinud ka varem, on ju, et mulle lihtsalt meeldibki olla teatud kaalus ja tunda ennast lihtsalt hästi. Ja nüüd muidugi oleneb ka sellest, kuidas mul see lihasmass tuleb ja kuidas see kaalunumber muutub, et ma endale mingit hullu sellist eesmärki ei sea, aga kaalu vaikselt hakkan ikkagi tõstma, sellepärast, et ma tahan oma tuharat, ma tahan oma õlgu ja ma arvan, et ma jõuan sinna kuskil 57 peale tagasi. Vaatame, kuidas see keha koostis on. Aga lihtsalt ma tahan seda vaikselt teha, et siis on ka enesetunne parem, et praegu ma tunnengi tegelikult, mul ongi viimased päevad olnud väga okei olla olnud, et see raskustunne oligi pigem mingid hetked võib-olla siis, kui mu toitumine natukene oli rohkem lappes ka, kui ma siin eelmine nädalavahetus oli ema sünnipäev, emadepäev, käisin mehega teidil, et 3 päeva järjest oli suht nagu sellist algsi ja ikkagi kavavalist toitumist ja see kohe andis kehale tunda. Aga nüüd ma olen ilusti rajal, järgmine nädal lähen küll reisile, aga ma reisil hoian ka ennast normaalsena, et midagi hullu ei pane, kuigi kindlasti sealt tuleb veits juurde ka ja see on normaalne, et peabki tulema. Aga jah, et ma ei ole nagu selles mõttes täiuslik ja ma ka põen ja mul ka ajud vahepeal krutivad ülesse ja see kaalunumber ikkagi veits nagu ajudele käib, aga tead, see fitness on isegi natukene õpetanud ka ja teinud selle asja nagu isegi paremaks. Ma ütlen nii, et enne mul oli see palju hullem. Lihtsalt fitnessis ma saan aru, et kuidas keha nagu muutub ja kuidas see protsess välja näeb, et see on mind nagu väga palju õpetanud, see on isegi kasuks tunda, et minule nagu pole see fitnessi teekond traumeerivalt selles mõttes mõjunud. Et see kehapildi teema on mul olnud niikuinii kogu aeg terve elu ja nüüd on isegi võib-olla parem, sest nüüd ma nagu tean, mida ma tahan, ma tean, et lihas kaalub ka, mul ongi vaja kaalu juurde, kui ma tahan ilusat kannikat, siis mul on vaja kaalu juurde, ma lihtsalt pean seda tegema tervislikult, et eesmärk ei ole lihtsalt vabalt kõike süüa, mida ma tahan ja siis pluss 20 kilo lõpetada hiljem, on ju, et lihaste kasvatamiseks mul ei ole vaja meeletut rasvamassi, et minu see lihasmassi kogus ei sõltu sellest rasvamassi suurusest, et ma üritan toituda ja kaloreid üles saada ikkagi tervisliku toiduga, ütleme selline 89% ja siis see ülejäänud on siis selline nii-öelda vahepeal reisid, väljas käimised, et ega ma hulluks nüüd ei lähe selles mõttes. Ma kaalun oma toitu edasi, ma trackin oma toitu edasi, see pole minu jaoks mingi raske ega stressi tekitav asi, et ma olen seda 10 aastat teinud. Tänu sellele ma olen olnud kogu aeg heas vormis, et mul pole toiduga halba suhet ja mingit ülesöömist. Et minu jaoks lihtsalt toimib see. Ma olen trennist tagasi, käisin poes, ostsin oma tumedat šokolaadi. Kõht on maru tühi ja ma teen endale nüüd lõunasööki, milleks on siis munapasta ja rohelised oad, delikatess, sakkliha ja salsa. Ja riiviusti panen ka peale. Kaalun ilusti kaalun selle munapasta ära. Kuidas ma muidu teaksin, on ju, et ma päris pastat ja neid teravilju silma järgi ei usalda ennast panema, et ma alati kaalun üle.
ilus pasta on valmis. Loodame, et maitseb ka hästi. Panen selle ilmselt retseptikogumikku ka ülesse. Ülilihtne ja natukene teistmoodi. Et selline sinepi salsa kastmega ja avokaadoga. Käes on õhtu ja ma käisin just jalutamas, tegin oma sammud ära. Ja nüüd mul tuleb mehega filmiõhtu. Me hakkame ühte mõnusat õudukat vaatama ja selleks ma teen endale ka filmiõhtu snäkid, ikka tervislikud. Ja siin on siis kanaliha ja ma paneerin seda maisihelvestega ja viskan ahju ja tulevad sellised kananagitsad. Et super tervislik ja ülilihtne snäkk, mida filmiõhtul süüa ja saan ilusti ka oma proteiini kätte. Ja siis ma jätkan homme kokkuvõtte tegemist, et täna ma jäängi siis natukene internetist eemale, veedan aega mehega ja kassiga, vaatan õuduka ära ja siis lähengi tuttu ja homme ma räägin teile rohkem ka siis oma võistlusmuljeid veel ja natukene dieedist ja edasistest plaanidest. Ja mu toit valmis saab, siis ma näitan teile ka täpsemalt, mida ma söön veel siis filmi kõrvale. Aga varsti siis olen tagasi. Ja meie filmiõhtu snäkid on siis sellised. Maisihelvestes küpsetatud kanafilee, siis on täistera rösssai ja peal on siis see Max & Moritza rebitud kanaliha kastmes, marineeritud kurk, bändi proteiinikrõpsud, värske kurk ja tšillikaste. Väga mõnus. Pärast sööme natukene jätsi ka. Tšau! Täna on siis laupäev ja täna ma filmin siis oma selle YouTube'i klipi lõpuni. Ja ma pean teile siis veel rääkima sellest, et kuidas mul on see dieedist väljatulek olnud. Palju ma olen kaalust juurde võtnud, mis mulje mul jäi kogu sellest võistlusmaailmast. Ja ma tahan rääkida ka sellest, mis oli minu jaoks siis sellised nii-öelda plussid ja miinused seoses võistlusteks ettevalmistamisega. Ehk siis kogu selle prepi teema. Okei, alustame sellest, et mis mulje mulle jäi kogu sellest võistlusmaailmast. No ütleme nii, et see on üks paras hull maailm igasuguste hullude inimestega. Aga tegelikult ma tutvusin väga paljude väga motiveerivate ja inspireerivate inimestega, kes teevad juba seda sporti aastaid ja see oli kuidagi nii äge, et mulle just meeldis näha kogu seda kogukonda, kes kõik mõistavad fitnessi, kus keegi vaata imelikult, kui sa oma karbiga kuskil käid ja nagu see on lihtsalt nii normaalne, kõik, mis sa teed, et kogu see dieet ja kõik igasugused veidrad asjad, mida need fitness inimesed teevad. Ja see on selline kogukond, kus keegi siin nii-öelda hukka ei mõista. Ja kindlasti saime väga palju teadlikumaks, kuidas kogu see sport välja näeb ja ma sain väga palju targemaks selles osas, kui palju on selleks vaja ka päriselt pingutada. Et võib-olla varem mul jäi sellest spordist võib-olla natuke teistsugune mulje. Ütleme ka aastaid tagasi, kui ma lihtsalt hästi pealiskaudselt jälgisin, siis pigem tunduski see lihtsalt see, et timid lähevad lavale, meigid soengud ja lihtsalt natukene keerutavad ennast seal, on ju, panevad bikiinid selga. Ja kui raske see olla saab, et põhimõtteliselt igaüks saab sellega hakkama. Et fitness on küll ala, millega saab igaüks tegeleda, olenemata sellest, mis on sinu sportlik taust. Sa võid olla ka täitsa suvaline pereema 40-ndates ja avastada, et sa tahad nüüd fitnessiga tegeleda. Ja kui sul on töötahe olemas ja kas või natukenegi geneetiliselt ikkagi su keha vastab nendele nõudmistele, siis sa saad sellega tegelema hakata. Sa saad jõuda ka ala, ma ei tea, 40-ndates tippu sellel alal, kui sa tahad. Et kõik võivad sellega tegelema hakata, aga kõik sellega tegeleda ei saa, sest kõigil ei ole seda füüsilist ja vaimset vastupidavust. Et selline üldmulje minule jäi ikkagi äge, sest see maailm meeldib mulle, see on minu kirg ja see on seotud ka minu tööga, et kindlasti väga äge kogemus. Aga palju ma siis olen ikkagi kaalust juurde võtnud? Seda küsitakse mult kusjuures päris palju ja ma ütlen ausalt, nagu ma ka rääkisin
eelnevates klippides, et ma ei tahtnud ennast kaaluda väga alguses ja ma ei kaalunudki, sest ma teadlikult ei kaalunud, sest mis see number mulle andnud oleks, võib-olla lihtsalt stressi tekitanud, sest ilmselgelt ma võtan ju kaalust juurde. Lihtsalt ma nagu ei tahtnud ma tahtsin nagu selle stressi endalt maha võtta, et pole vahet, mis mu kaalunumber on, et jälgin enesetunnet, aga ikkagi ma nüüd tahtsin lihtsalt mingi ülevaate saada, et mis see kaalunumber teeb, et ega liiga palju ei ole, sest ma ei taha ka liiga kiiresti kaalust juurde võtta. Ja enne lava ma kaalusin siis 50 kilo, no 50,3, selles mõttes, et ma seal viimastel päevadel ennast ei kaalunud, sest mul ei olnud nagu suurt kaalu kaasas, aga ütleme Eestisse enne Hispaaniasse minekut ma olin 50,3 ja nüüd 2 nädalat hiljem peale võistlusi 51,7. Ehk siis ma arvasin, et ma olen isegi rohkem juurde võtnud, aga ainult 1,4 kilo, mis on täiesti normaalne tempo, sest ma olen söönud rohkem, ma olen söönud ka väga palju selliseid võõraid asju, mida ma veidi ajal ei söönud, nagu magus, on ju alkohol, ja olen ka endast vabaks lasknud, ma siin mingi nädalavahetus panin 3 päeva jutti põhimõtteliselt. Et ma lihtsalt hoian ennast aktiivsena ja minu selline 80% toidulaud on ikkagi tervislik olnud ja seetõttu mul see kaal ka normaalselt juurde tulnud. Et eks ikka kõhus on vahepeal sellist ebamugavustunnet ja see on lihtsalt ka sellest, et keha veel natuke kohaneb selle nii-öelda uue toitumisrežiimiga, aga tegelikult jah, ainult 1,4 kilo, et sellest pole nagu midagi hullu. Ja ma teen siis reverse dietingi ehk siis tagurpidi dieeti, mis tähendab seda, et ma tõstan vaikselt kalaraasid ülesse, et see on ka erinev, mõni näiteks peale võistlusi sööb intuitiivselt, lihtsalt tunde järgi, ei tracki ega loe mitte midagi. Võib-olla teine tõstab kalorid kohe väga palju üles, on ju, et enesetunne parem oleks. Ja siis on võimalik ka see, et sa tõstad seda kalaraasi samm-sammult, näiteks 100 kalorit iga nädal või 50 kalorit iga nädal, et oleneb, kuidas see kaal ka on. Et kuna minul on kaal praegu väga okei, siis ma tõstan juba järgmisest nädalast 150 kalorit näiteks. Ja niimoodi siis edasi lähengi, et mina trackin ja kaalun oma toitu edasi, toitun tervislikult, tasakaalus, nii nagu ma olen kogu aeg teinud, et minu jaoks mitte midagi uut ei ole, minu jaoks midagi stressi tekitavat ei ole. Trennid lähevad edasi 4 korda nädalas, hoian ennast aktiivsemana ikkagi ka, et jalutan selles mõttes, püüan samme saada. 10 000 päris eesmärgiks ei pana, aga seal ütleme 8000 kandis võiks ju olla iga päev ikkagi see aktiivsus ja kardiot eraldi ei tee. Et pole praegu vaja teha, sest minu eesmärk ei ole kaalu langetada ja ma tahan pigem siis kaalu tõsta. Et mingi 5-6 kilo võiks mul ilusti stabiilselt tulla ikkagi nüüd juurde. Ja ma tahan ikkagi nagu lihasmassi kasvatada ka, et ma pean nagu arvestama sellega, et kaal tuleb juurde ja ma tahan ka, sest ma tahan oma tagumikku tagasi. Ja selles mõttes ma üldse ei põle, lihtsalt eks enesetunne vahepeal nagu kõigub siia-sinna, aga küll see läheb ka ilusti paika, et ma arvan, et 6 aja pärast on juba kõik väga-väga paigas mul ja kõik hästi. Mis on minu edasised plaanid, et kas ma tahan veel võistelda või teen niisama sporti edasi? Hetkel ma tahan keskenduda lihtsalt lihasmassi kasvatamisele, ma tahan paremaks oma tuharat ja õlga, et need on mul nagu prioriteedid ja ma ei sea endale liiga suuri ootusi seoses üldse veel võistlemisega ega mingid eesmärke, et ma lihtsalt tahan nautida ja ma tahan teha seda täiesti enda jaoks praegu ja ma ei julge lubada, et ma tahan veel võistelda, sest mul nagu päris nii ka ei olnud, et nüüd ma ei saa enam ilma võistlemiseta kunagi, et ma pean saama lavale uuesti või midagi sellist. Mulle meeldis see protsess ja kõik, aga ma ei ole veel kindel. Ma natukene veel seedin seda enda jaoks, et ma tahan lihtsalt teha rahus trenni ja oma keha ehitada ja vaatab, mis saab. Aasta lõpus mul on aega otsustada selles mõttes, kui ma tahan minna kevadel laval näiteks või sügisel, ma jõuan seda veel otsustada, et ma niikuinii tahan seda lihasmassi kasvatada ja ma niikuinii toitun tervislikult ja teen fitnessi edasi, kas siis võistlen või mitte, aga võib-olla seal talvel otsustan, et tahangi, sest tegelikult see esimene võistlus mul ka ju oli nii, et tuli täiesti ootamatult, et ma põhimõtteliselt kas oktoobris või novembris võtsin selle otsuse vastu, et jah, ma lähen kevadel võistlema, et ma praegu nagu tahan lihtsalt teha kõike rahus ja ilma, et nagu stressata selle võistlushooaja pärast. Aga eks siis paistab. Mis olid minu jaoks võistluse ettevalmistamise, kogu selle prepi plussid ja miinused?
Kindlasti oli palju plusse ka, et mul ei ole nagu sellist traumat või mingit traumeerivat kogemust, et nüüd kõik oli nii halb ja jube, sest raskeid hetki oli. Seda ma olen ka ausalt Instagramis ja YouTube'is jaganud, sest elu ei olegi kerge, ükskõik mida sa elus teed, on ju. Kui sa võtad endale mingi suure eesmärgi, siis seal on omad raskused aga ootamatult palju oli ka plusse minu jaoks, kui ma nüüd tagasi mõtlen ja analüüsin, et mis olid siis plussid minu jaoks. Mingid sellised väiksed asjad, nagu ma hakkasin näiteks rohkem vett jooma. See vee joomine on mul alati olnud veits selline nii ja naa, ma ei ole nagu mingi suur veesõber olnud, aga prepi ajal ma hakkasin vett jooma ja minust on saanud nagu praegu ikkagi väga-väga veenautija selles mõttes, et ma lausa nagu tunnen füüsiliselt, et ma vajan seda ja see on aidanud ikka see aitas mul prepi ajal rasva põletada, kaalu langetada, see aitab mul praegu ka näonahka ja üldist naha seisukorda paremana hoida ja annab mulle kuidagi energiat ja üldse nagu kõik seedimine, kõik nagu, et see vee joomine tuli mul selle prepi ajal ja see on ainult suur pluss. Olin aktiivsem prepi ajal palju rohkem, kui ma olin ennem, et ma olin põhimõtteliselt varem suht couch potato, ehk siis mul ei olnud mingi see, et ma pean mingi saama 10 000 sammu päevas või tulid need sammud, ma ei lugenud neid kunagi või ma ei nagu otseselt ei viitsinud ka iga kord mingi halva ilmaga minna. Aga nüüd ma tunnen, et mu keha vajab liikumist, ma tunnen seda nagu oluliselt rohkem, et enne ma olin nii sellise jõutrennile nagu fokusseeritud, et ikka jõusaal ja end raskused. Et see on see kõige õigem, aga nüüd ma tunnen, ma tahan liikuda, mulle meeldib kodus ratas sõita ja ma ei tea, nagu mulle täiega meeldib liikuda, ma tunnen iga päev vajadust, et ma pean saama liikuma, mul varem seda ei olnud, see tekkis mul prepi ajal. Kasvatasin kindlasti oma iseloomu ja ma õppisin pingutama ka siis, kui motivatsiooni ei ole, sest kui sul on ikka raske olla ja sa pead oma kohustused ära tegema, siis pole paremat kohta, kus nagu oma tahtejõudu kasvatada. Meeletult palju sain oma tahtejõudu kasvatada prepi ajal ja see tuleb mulle ainult kasuks. Ma tunnen ka, et see tuleb mulle kasuks tööalaselt ja kindlasti ka muudes valdkondades, et ma tean nüüd, millega ma saan hakkama ja mind ei peata mitte miski reaalselt. Et see on nagu suur pluss. Õppisin rohkem võib-olla ka sellest rasvapõletuse protsessist üldiselt, kuidas see mõjub kehale, nagu füüsiliselt ja vaimselt ja õppisin oma keha tunnetama ja kuulama palju paremini. Ma sain aru, kuidas mingid tegevused ja toidud ja kuidas see kõik omavahel seotud on, kuidas trenni ja see toitumine, kuidas need on nagu omavahel seotud, et just see rasvapõletus toimiks, mis tempo ja kuidas minu keha sellele reageerib ja tänu sellele olen saanud ise palju targemaks ka treenerina, et ka oma klientide puhul ma näen ka nüüd hoopis teistmoodi kõike ja mul on väga palju selliseid oskusi ja teadmisi ka nüüd, kuidas üldse seda rasvapõletust nagu inimestega ette võtta klientidega. Selle üle mul on väga hea meel. Leiutasin palju uusi maitsvaid tervislikke toite, sest lihtsalt dieedi ajal sa muutud hästi leidlikuks, et teha toit võimalikult maitsvaks, samas sa ei tohi kasutada mingit lisatud soola ja suhkruid, on ju, ja samas sul on suhteliselt madal kaloraaž aga kuidas siis teha need toidud ka sellised suured ja mahukad, et nad täidaks su kõhtu. Ma arvan, et ma nagu tabasin seal naelapea pihta täiesti, sest ma ikka tegin selliseid toite, mis reaalselt inimesed kirjutasid mulle, et see on võimalik, et sa oled dieedil ja sööd seda ja sa oled sellises vormis. Kuidagi lihtsalt mul hakkas tulema, pea hakkas niimoodi genereerima igasugu retsepte prepi ajal ja ma sain nii palju retsepte, mida ma olen pannud oma retseptikogusse, mille üle klientidele on hullult hea meel, see sobib klientidele ja see oli nagu väga suur pluss. Mis veel? Ma sain endale palju uusi ägedaid tuttavaid, enne mainisin ka inimesi, kes mõistavad minu elustiili ja üldse kogu seda fitness elustiili, et keegi ei vaata imelikult, mis sul seal karbis on või mida sa sööd või miks sa lähed trenni, kui sa oled väsinud ja mingid sellised asjad, et kõik saavad aru, miks sa nagu piinad ennast, et mille nimel, et see oli nagu hästi tore. Et ühesõnaga minu arust nagu täiega palju plusse, aga räägime miinustest ka. Kõige suurem miinus, ma olen seda öelnud ka korduvalt, oli ikkagi see väsimus.
ja see energiapuudus, mis tulenes ka sellest, et ma olin pikaajaliselt kaloridefitsiidis, et teistmoodi lihtsalt ju ei saa sinna lavavormi ja oligi väsimus ja siis mäluprobleemid ka, et ma tihti unustasin asju ära, et ma ei olnud nagu just kõige teravama mõistusega sel perioodil, et dieedi algus oli minu jaoks väga okei. No tõesti, ma ei saanud esimesed 2 kuud väga arugi, et ma dieedil olen, et seal lõpus läks raskeks minu jaoks, viimased 6 aega olid rasked minu jaoks. Ja see, et ma ei tahtnud enam väga suhelda inimestega, et just see sotsiaalne eraldatus, ei taha suhelda, ei jõua kuskil käia, keegi kutsub, siis ikkagi ei jõua minna lihtsalt ei taha väga näha kedagi ja teine asi ka, mis on võib-olla see pinge seoses sellega, et sa pead kogu aeg tubli olema ja sa pead kogu aeg suutma ja tahtma ja sa pead olema kogu aeg hullult kuidagi sa pead kogu aeg oma vormi parandama, selles mõttes, et ju kogu aeg on vaja anda treenerile aru, näidata oma vormipilte, iga päev pead oma kaalukirja panema, vahepeal hoiad sa ringi kinni, et sõid eelmine õhtu võib-olla mingit soolasemat toitu või sõid kellaajaliselt hiljem või ma ei tea, jõid vett rohkem, et mis see nüüd kaal näitab, et ju kaal on nagu kõrgem, et kas nüüd kärbitakse kaloreid või mis iganes on ju, et selles mõttes nagu see pinge seoses sellega on väga väsitav ka, et üks asi on väsitav see, et sa oled kaloridefitsiidis, et sul on vähem energiat, teine on see pinge taluvus ka. Mina sain üldiselt päris hästi selle pingega hakkama ja väga harva, kui mul nagu tekkis, mul paar korda tekkis selline võib-olla väga nagu selline tugev mental breakdown või mis iganes, kuidas selle kohta öelda, et kus ma tundsin, et ma ei taha enam, aga ma ei andnud kordagi alla, et see ei olnud nagu nii tugev tunne. Aga mul oli neid ainult paar korda terve selle prepi ajal vist selliseid väga nagu tõsiseid, kuidas öelda, ütleme, kui võib-olla võtta mingi nutmise teemad, siis või paar korda ma nutsin ka, aga mitte nagu väga tihti, et lihtsalt sellest pingest kuidagi. Aga minuga on see asi, et kui mul mingi asi nagu tõmbab korraks ajud või krutib ajud ära, siis mul läheb see hästi kiiresti üle. Et mu üks hetk võin nagu mõelda, et ma olen maailma kõige paksem ja ma ei tea, mis ma sinna lavale ronin ja ma ei jõua ja ma ei taha, miks ma piinen ennast, siis see läheb mingi 5 minutiga üle ja siis 5 minuti pärast olen, ma olen nagu jumala kõva tegija ja mida ma kõik ei tee. Et see oli ka, et emotsioonid käisid üles-alla ja ma arvan, et ma muutusin emotsionaalsemaks inimeseks ka selle prepi ajal, ma tegelikult olen võib-olla. Seda oli näha ka lava taga, et need, kes mind lava taga nägid peale mingeid võistlusi, siis said vist aru minu emotsioonidest. Aga mul lähevad need hästi kiiresti üle, ma ei jää nagu nende pärast põdema, et järgmine päev mul on juba jumala elu on kõige ilusam asi üldse maailmas, kuigi võib-olla eelmine õhtu oli niimoodi, et tõesti minge kõik sinna samusesse on ju oma selle kuradi fitnessiga. Et lihtsalt ma nagu tajun seda hästi kiiresti ära ja ma ei jää nagu stressama selle pärast, et see on võib-olla nagu hea, aga emotsionaalsemaks ma muutusin kindlasti, eks siis paistab, kas see käib minuga kaasas see emotsionaalsus edaspidi ka, kuigi nüüd ma saan ju normaalselt süüa ja kõik on nagu okei, et nüüd vast enam nii emotsionaalseks ei muutu mingite asjade pärast. Aga oli äge teekond ja aitäh tõesti kõigile, kes on mind toetanud ja tõesti mul on nagu hästi toetavad inimesed ümber, alustades mu mehest ja lõpetades tiimikaaslastega. Ja ma võiks seda vabalt veel teha, nii et vaatame, mis saab, ma praegu midagi ei luba. Võib-olla elus tulevad mul mingid teised prioriteedid ka, sest see võtab suure osa elust ikkagi ära. Aga elame näeme. Ja teeme ilusti fitnessi edasi ja ma arvan, et elu ongi ilus, et kui sa teed seda, mis sulle meeldib, siis ongi kõik hästi ja teiste arvamus ei peagi lugema, et jah, nii on. Aga aitäh teile, et meid viitsisite kuulata, täna tuli suhteliselt pikk osa ja järgmise korrani. Okei, üks asi veel, ma lihtsalt vahepeal ju mõtlesin, et mul ei lähe üldse hästi ja mida ma üldse sinna lavale ronisin ja blablabla ja kõik need asjad ja siis ma hakkan mõtlema, kui ma võtan nagu kõik kokku, siis tegelikult mul läks see jumala hästi. Pärnus ma sain 5. koha, see pole üldse halb, esimest korda elus laval, värisevate jalgade ja ma ei tea millega on ja siis vaadake, mul on nagu karikaid küllalt ja medal, ma sain Pärnus sain 5. koha, siis Lätis sain ju 2. koha, sain medali,
karika, siis teises kategoorias sain 5. koha, Tartus sain 3. koha ja sain ka siis 5. koha ja Euroopa meistrivõistlustel mulle tuli ju tegelikult selles suures rivis 11. koht, et see pole üldse halb nagu Euroopa meistrivõistluste kohta. Ühesõnaga, minu hooaeg võib öelda, oli suhteliselt edukas. Mida ma põen? Alati saab paremini. On neid, kelle läheb esimesel hooajal paremini, on neid, kelle läheb esimesel hooajal kehvemini. Ja ma arvan, et ma võin enda saavutust üle uhke olla küll, sest kunagi ma unistasin sellest üldse, et ma julgeks sinna lavale minna ja midagigi seal teha ja tulla sealt tagasi ikkagi mingite karikate ja mingite kohtadega, siis wow, et mida ma veel suudan, on ju, et see on nagu äge, kuidas sport sind arendab ja teeb tugevamaks, emotsionaalsemaks, aga tugevamaks. Seega, jah, ma olen tegelikult kokkuvõttes enda üle uhke ja väga rahul. Look to the right, nothing can stop me.